No, niente, volevo ringraziare anch'io rapidamente e ricordare Serrao che mi inviò una sua poesia una settimana forse prima di morire, mi arrivò e non riesco a trovare questo suo manoscritto ed è una grande pena, anche oggi ho cercato di ritrovarlo, però è stato veramente un grande amico. Sì, scusate. Niente, la prima poesia è una che è stata inserita in un volume fotografico che parlava del post-terremoto, quindi mi riallaccio un po' a quello che dice Manuel. Pare che a certe volte la parola se ne con la voce, rurupata per sto pannile ripresa sfatta, ruente ciaula, che faccia ingraia, ingraia, creta una fauce con una torva. La tengo in piso in mocca una parola, quasi una giucca, e stia così in una canzone, tra intra e fuori, mo muore e mo non muore, come quando lo chianto piccerigli si face meraviglia lo dolore. Quest'altra invece proviene da questa raccolta che si intitola Coro Scantate, che è una sorta di canzoniere d'amore. So cosa l'ha innamorato le rose, parlano con boccucce preziose e ridono roba a bocca piena. Sono innamorato le rose, prene, si cegliano e appicciano per non s'addonare l'acquareccia. Sono innamorato le cose, parpetiecano senza niente, solamente che ti penso. E questa è tratta dall'ultima raccolta dell'anno scorso, Numunato, e sono tante figurine del mio immaginario, del mio immaginario di Muro Lucano, ma mi danno l'idea della marginalità e del quotidiano che non viene mai descritto. Insomma, molte volte i poeti parlano di questo, cioè delle cose semplici, anche marginali. Potesse qui chiudere la intra, a riente caruta, rascantata, che carisce palmine da fuori, che m'appacia la sorte. Si trascinano persone a rotecchio, aiuto le zeppe, rucusaretti cettate che accoglie per via. Dopo casa, tiene un orto a pisare costa, abbrazzata la purecina de fravaca antica, che palmina rupezza. Dolevano fricce per una mezza molletta per spanne di panna, un dongugno, un bamboccio che aveva perso la capa.